Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras, guys. Yeah, tufati bange tizukute interview ya Danlu. Hey, what's up, guys? This is Malawian Cameras. Like, share, subscribe, and comment in the comment section. It's all about many mwaonera chifukwa enano simunaonere nkhani pano ndi interview ya Danlu. Kwa amene simunaonere muli mapoints angapo mu interview ya Danlu komano little bit nditokungo mu blame ako ofusa ujefo pana lebe mafuso angungungu mafuso akanale ngati ongo yevu right kunyengelera mabe pana kama mafuso enene bachapo ndoti mafuso enene amafunika pa interview kuti interview chiran ibebe chambia chimenecho. Anyway, de Danlu yankha ma points angapo amene titokangana boti mwena emotes ndimene liyo pindula kwambiri koma enawo it's just a contradiction mapoints ora kusosana banso akungonetsa zoti something, you know. Anyway, you don't believe me? Come, let's check out. Point number 1. Danlu samayimba zinthu zoti wangoganiza amayimba zinthu zimene zili za background. Yes, Danlu samangoyimba zinthu zoti wangoganiza wangodzuka ngoganiza komano first of all zinthu zikhale zili background kuti zinthu zindizi komanso ine sindiyimba zinthu zokuti nazangochoka mutu nimayimba zili background. Muone nyimbo zanga zonse ziji palibe imene anganene kuti hayi iwe kuti namiza iwe ayo andira china chake ine zinthu zije nimakhala kuti ndaziona komano Danlu mu nthawi ya DBB amayimbaso ndithu malinga ndi mmene anaonera zinthuzo kuti zili background zikuyenda bwanji zimayenda bwino zitukuko ndifakana imba nyimbo ti lozanizana nthawi imene ninkapanga zimene zije nthawi so kuti naona kuti zinthu zikutani zikuyenda bwino so right. Komano Danlu yemweyo akuona kuti nthawi imene ijayo zitukuko zambiri zina zoti zongokuonetsa kungobwera tajambula apa zabodza komano kungoyika mwala basi kuti mangapo chitukuko osayikaso za fake. Oh, I mean, yes. Nthawi ija pakale liji amati chitukuko sinyayambe kalekale ayikapo mwala kujambula chitukuko palibiretu mwinaso chitukuko icho sazachitika. Danlu samayimba nyimbo chifukwa chofuna ndalama kapena makuti Danlu amangopanga zinthu zomwe ngamene ziliti kuti anthu yeah andale kuti mwina afuna kuti akulipireni mukwanise zimene wakufuna. Palibe anandilipirapo ine ndi munthu sanga ndigule. Danlu yemweyo zifukwa zina zimene nachokera ku DBB chifoti sama mu ngati mwina akafuna kena kake de amadikira kwambiri pa gate 4 days de ndachokwako ni mtima wanga wonse ifa kumene kujako kuli mavuto ambiri amene akuchitika kozi munthu pena umati ine kasowa kupita kwagogoda pa gate paja kuyimba phone osayankhidwa kwagogoda pa gate paja akuti sunapereka appointment. Okay, ukhala pa gate paja 10 mpaka na usiku. Okay, appointment 4 days kuyamba kuigubira appointment kuna kuti I think kunoko palibe chimene chiliko. Danlu anayimba nyimbo yoti tulani pasudindo chofanira kuti remember samangoyimba zinthu zopanda kusaganiza koma imweyo anayimba nyimbo yoti tulani pasudindo chifukwa kuti analasana aende yeka analasana afike pa ground ndanango basa nangoyimba
basi anangoimba chifoti sanaone chimene chikuchitika mdziko muno ngeke anangoimba natulale pasudi bati chimene ndakuyitsa chimodzi sindinazungulire ndinangotsatira ma audios komanso ngotsatira kuti chikunenedwa ndi chani pa Facebook. Atayamba kuyenda tsopano technology atayamba kuyenda pena mono dziko lili kusintha kumano nawo ntayamba kuyenda ndimene nati mulungu andikhululukire pachapa kamwa mpoja za mchere ndikungoyenera kuti mistake imene nachita ndikonze chifukwa pena amalowa MCB komanso china chimanowa MCB ukuku ndithu amalandira kwambiri amalandira bwino kuyankhula pakali pano chasintha njani kwenikweni ukusiyanitsa bwanji? Pali zambiri ndikusiyanitsa zambiri. Anthu awawa they are very accommodative in terms of wina aliyense kugwira naye ntchito komanso si anthu komanso ndi anthu antendere ineyo I feel home kwina kuti zimene zimachitika even kuti ukumane ndi akuluakulu ukuyenera kugwada uyambira mpaka upita komano kungobwera kukalekale wahaga achikulire. Yeah. Jina achinyamata mavote tikavote achinyamata tikavote simangokhala komanso wina asatinamize watero wina asatinamize ya chanchana koma tikavote fuka sometimes mango dendela mutima mango lila chanchana koma inuyo musakuvota nde mpetake amalamulira bene anthu amene simukafanaja. Anyway, first of all, anyway, sindufande ke ma comment. Kumano iniyo mukhoza kuona kuti ndimene interview mwayiwonera ndimene yakhalira inuyo ndamene munga judge munga ike kombali ya ineso manet as ngati nzika komanso ngati munthu amene ndi ndi ubongo interview ndangoyiona andi yangoonetsabe kuti amene amafusa amafusa strong komanso ofusidwa yonso danulo ekha ndona kuti look sharp malibe chifukwa munthu timaudziwa sometimes ndi zoyankhwa zimene kwankha ngati zoyankhwa zikusemphana palibe chimodzi chogwirika mwanabe zoti something is wrong. Guys, that's why I don't want to the guys, thank you so much, man. Cameras, like, subscribe, share, and comment in the comment section. Bye.